prostat yw'r canser mwyaf cyffredin ymysg dynon, gyda 1/8 yn derbyn diagnosis. Mae'n taro ein teuluoedd ni uwch, a mae hyn yn cynyddu os ydych yn ddi, dros 100% neu a hanes yr afiechyd yn eich teulu. Fodd bynnag, canser prostat yw dal yr unig ganser amlwg sydd ddim yn cael ei sgrinio, ac mae hynny'n wir am y resymau chi wedi rhoi yn barod. Mae yn gyffroes gweld gwaith ymchwil diweddar prostate cancer UK sy'n wedi ymchwilio mewn i wneud diagnosis mwy cywir nag eriod o'r blaen. Does neb moyn triniaethau, bryd does dim angen triniaethau. Mae diagnosis anghywir wrth gwrs yn arwain at ganlyniadau gwael iawn. Ond yn dilyn y gwaith ymchwil diweddar gyda Prostate Cancer UK, ac wrth i ni aros am ganlyniadau pwyllgor sgrinio y Deyrnas Unedig i'r ymchwil diweddar yma, ydych chi fel Llywodraeth yn paratoi o gwbl ynglyn â'r posibiliad o gyflwyno sgrinio cenedlaethol yma yng Nghymru? Diolch yn fawr.